Шәымш бзиҭа зымҩагьы. Аҿыцрақәа рубрика аԥны абазақәа ҳбзазара аԥны иҟаз ааншара ҿыцқәа шҳардырит. Алашара жәлар адкылара ааӡәықәҵарала, абаза уаахъа ркультура ахьчари аҽауаҵыхреи ирзынархаз аизара акәшат. Ауи ауаахъа аусқәала, ажәлар акоммуникациақәалагьы апечатьла КЧР аминистерство ацхъраалара иадкәдыршат. Агәырӷьақьа хәыкта иалтә апхъанҵәи заман абазақәа бзазарҭата ирымаз иаҿырԥшу ҭӡы аухәара. Амҿы иаалху, ԥацҟьала ичԥу аҭӡы апроект лызхыз асураҭуаҩ Инџьыгь-Чкәын қыҭ асаби азҟазара аԥхьарҭа арыԥхьаҩ Быџь Амир иакәпә. Аҭӡы иамҵухигьы иамҵауҵа иауата ирчԥатә. Ауаҵа ҳапхъанҵәи арсапқәа бзазагала иадыргалтә. Аҭӡы аԥшӡа аԥны иаԥхахуз агәырӷьақәгьы акәдыршат. Ара абазақәа иаԥхахуз аҵәырхъа аҭызбыз асаби Галаргәыгә шизырчԥоз аадырбатә. Ауи иақәшаҳаҭхеит зымгӏвагьы Албыргӏан аҳәсақәа ирмаҵауз абазарахъқәа рыкәдыршатә. Ауи амшьҭахь Абаза раион аусныҟәгаҩ аԥешь аԥны абаза уаахъа ркультура ҳазырбуз концерт акәшатә. Аконцерт аԥны иаацәажәаз ажәлар адкыларақәа, араион аунашәаҟҵарҭа анхаҩцәа, ҳуаахъа ркультура аҽуаҵыхра аусҭа иакәшаз аарҳәатә егьи иаадырбатә. Ари анхара аԥны бжараҭа, намхъараҭа, имхъиаз хаҵәыҭа иаъаркәу ирзынархаз иара ари аҽын иакәшаз ауаҭықә аицәажәара. Ауи иалан наукала арыԥхьарала, культурала, спортла, ҷкәынргӏа русқәала егьи туризмла КЧР ауагӏа раизара акомитет апредседатель Быџь Исмел, культура КЧР аминистр Барыҟәа Рамазан, ауаахъа аусқәала, ажәлар ркоммуникациақәа егьи печатьла КЧР аминистерство аминистр иҭарагылаҩ Хәбиа Ислам, Абаза раион аунашәаҟҵарҭа ахъада Ныр Муҳаџьыр егьи иҭарагылаҩ Иуан Ирина, Абаза раион ахъада Архах Ҟәырман, апрофессор Паз Сергеи. Ауи акәымкәа, Алашара, Аԥсадгьыл жәлар адкылақәа русныҟәгаҩцәа. Ара аусҭа ичԥаҵәу иаларкыта ирықәҳаҿастә ахаҿқәа алырхтә. Алашара жәлар адкылара ақыҭқәа рбзазаҩцәа рҳаӡәықәҵарақәа ирыцнаркуа агрантқәа ирыцхрааитә. Ауи абаза уагӏа рбзазара шаӷьхуш иазынархо апроектқәа лызхыз агӏвычӏвгӏвыс гәымҵәақәа ирырттә. Зымгӏва шалаз апроектқәа 40 райхӏа азынаккытӏ. Ауи ирылапштә рахӏа йагъьу гӏалырхын ахчаква рырттӏ. Йгӏауахвырквын, Псыжь қыт апны ажвлара адкылара йрыртыз агрантла топасырта рчпуштӏ. Ауи ауыс джвыквырцӏахьатӏ. Ауи акӏвымкӏва, аневропатолог ъаза Карма Руслан йгӏатигаз агрантла абаза кытква рбзазагӏвчва 100 айхӏа йрыхьуа щаквйыргылтӏ, йшайъазушгьи лихтӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йыхьуаш апхъахьыла йгӏанардыритӏ. Мачӏкӏ угватшныта уадынхалырквын, згӏва щарда йаламшитӏ, йузашӏарныс йалшаштӏ. Йащтагӏайуа Къазма апны ауат рарпхага дыргылтӏ. Ауат рпны кӏара ларцӏахьатӏ. Алашара агрант агәдыршауата ианааъ асхъан, ҳаргьы ақыҭ ҳаиқьангьашын, аҷкәынцәақәа, аҳәсақәа, ҳаргьы ҳалалныс иаҳҭаххатӏ ҳкьадыгәқәа рпны уск ҳадынхалныс. Ауи иашьаҭата иаджәықәҳҵатӏ атеплицақәа рунашәа. Иахьчӏвала хәба ҭаҳгатӏ. Йащтагӏайуата апхӏвысква радкӏылара йгӏатыргаз ахча Псыжь кыт йгьи Къазма йауу атгӏачваква зхъахӏараква мачӏу ртдзква рыквква рзырпсахтӏ. Инджьыгьчкӏвын кыт апны агрант йгӏатыргазла араъа йырчпаз асаби хъвмарырта квдыршатӏ. Хъвыжвду апны асаби бокс йъазырбжьауа апещ дырпхатӏ. Абаза уагӏахъа афонд анхара джвыквнацӏищтара сквшыкӏ айхӏа ацӏитӏ. Ауи азаман ауацӏа абаза кытква рпны гӏвпроект дырхъйатӏ, йхпахауагьи джвыквырцӏатӏ. Афондла йазыркӏкӏыз ахчаквала Малоабазинск анышвыртра кӏвдыршатӏ. Псыжь кыт апны воркаут зхьзу площадка дыргылтӏ, ауи йапшу площадкагьи Инджьыгьчкӏвын апны йдыргылуа йалагатӏ. Ари ауыс дасузлакӏгьи йкъару йалайцӏауаштӏ. Инстаграм апны фонд «Абаза» зхьзу бгъьыц апны ауи афонд ахабарква йауацӏыхта швзапхьуштӏ. Алашара жәлар адкылара азгӏвадахчара ахъвшара агӏаджвыквцӏарала асквш ауацӏала айъазагӏвчва рыхъазла асеминарква кӏвдыршун. Декабрь мыз ауацӏа абаза кытква райъазартаква рынхагӏвчви йайъазагӏвхуш астуденткви рыхъазла апрофессор, амедицина анаукаква рдоктор Котельвец Сергей йакӏвыршаз асеминарква рпны азгӏвачвгьаква, ауат шыртшырхчуш, ушрайъазуш дгӏарыквчважватӏ. Айъазагӏвчва ауагӏа рхъа йшахьпшуаш йрылабжьаныс йрайхӏвтӏ. Алашара жәлар адкылара ахабарргага ахъвшара гӏаджвыквцӏарала абаза уагӏахъа йгӏарыквчважвауата йагъьу гӏвыра, сурат, видео йгьи сайт гӏалырхуата анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауи хӏреспублика йахъазымкӏва Апсны йауатагьи щарда гӏвырынхараква азыгӏарщтитӏ. Ауаъа йапхъахауи йыгӏвбахауи агылартаква зкӏыз ажюри йщаквдыргылтӏ. Йхпахауа агыларта зквшвауа Инстаграм апны йгӏалырхтӏ. Ахабар йауацӏыхта Инстаграм апны йшвауаштӏ. Асквш шӏыц йгӏаталуала хӏгвы йгӏатыцӏуата хӏнашвайхӏвахӏвитӏ. Йтыцӏыз асквш абаза уагӏахъа рпны ауысква лайбайан. Хӏгвыгъитӏ хӏапхъалагьи ауат рахӏагьи йщардаханыс. Азгӏвадара багъьара швымазтӏ, абаракьати арахӏмати швунагӏваква зынгьи йыртымцӏыргӏатӏ. Хӏ-YouTube канал тшгӏадзажв, уахъахьы йану адгьын апны шваквхӏарквын, видео шӏыцкӏ артахӏцӏарквын ахабар зынла йнашвадзуштӏ. Бзила, абзираква швымазтӏ.